Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Dri den wroko di psa de, da granlanti nanga a skowtubontu go sidon a tafra ati gi en. Furu tori taki èn muiti e meki fu sreka a fertrow fu a ministri fu skowtu afersi, Kenneth Amoksi, kontrari a skowtubontu kon baka. Papira wroko di tan baka tori fu dati taki tu, nanga owktu a fasi fa skoro e seti gi skowtuman nanga skowtu-uma, den tori dati taki fa fu meki a korps skowtu Sranan kren go moro hei. Presidenti Chandrikapersad Santokhi taki dei nanga neti un mus tan wroko fu meki a koers di e meki leki wan yowyow nownow de kisi ensrefi. A mama banyi fu Sranan 24 yuru wan dei e du sani fu meki a sani disi psa taki a koers kisi ensrefi. Wan komisi di poti sa luku ala ten fa den sani disi e wroko di wi mama banyi e du, èn tyari sani kon na tafra tu fa sani kan seti fu meki sani waka moro bun te wi e taki abra a koers tori. A kabinet fu wi presidenti nownow de ala sma di e wroko ondro a orga disi e kisi wan tu dei skoro fa fu taki wroko nanga klanti a tapu wan fasi di fiti. A syatu skoro disi di bigin a tapu 17 fu november di psa de, den e hori na ini a perscentrum fu a kabinet, èn ala sani di den sma abi fanowdu fu man waka go miti den klanti a tapu wan fasi di fiti, wroko nanga den a tapu wan fasi di fiti, tyari a info kon a tapu wan fasi di fiti, den sa kisi. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.